Musim hujan gini paling enak buat sabu-sabu rumahan kayak gini ya bun. Buatnya gampang dan bahannya simple banget. Masukin semua sayur-sayurannya. Aku pakai jamur enoki, sawi, pakcoy dan juga wortel. Tambahin air. Masukin rempah yang udah aku tulis. Untuk seafoodnya aku pakai udang dan juga cumi. Ini semua dimasak kira-kira 15 menitan. Kalau udah aku mau potong-potong tahu putih. Udah 15 menit. Ini mau kita seasoning pakai bumbu yang udah aku tulis di atas. Terakhir masukin tahu putihnya, masak sebentar dan ini udah bisa diangkat. Sajiin bareng bon cabai biar makin sedap.